Hi. লগে লগে কিতা করতেছে এরে? এই, এদিকে দাও, এদিকে দাও। হ্যাঁ, হ্যাঁ, এদিকে দাও। এই, পিছে, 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 পিছে। We are very grateful and thankful to him because aswk like stressful situation ni chwngno aro safe and sound Tripura o sok phaima bagwi, we are very thankful to him from our association. Bubagra no jotono hamjago, bubagra ni jibo sori hamya, ning gana bwsai tongo, bini bagwi nwng tamo kok kwchanai? Like, ang omono kwchana muchungo je bo, like, kaham kwrwng khe wngthung because bo tongwi no chwng amtwi hai. So, safe bo kaham healthy wngthung, omono ang sana muchungo. Nini bumung? Ani bumung Sulekha Reang. Nini para? Ani para Nepal Tila, Dhalai, Tripura. Nwng bo institution pori tongo? Ang RIMS, Imphal o, ang BDS. Norok hai pornai rok to tongkho Manipur o, tabok swk. Manipur o chini Tiprasa. Tiprasa. Tongkho, tei kisa mane phaibai. Phaibai, borok khe bom hai ni bagwi phaimaya. Karon mane tamo borokni reason? I guess borokni flight booking khaijak ya wngthang khna. So, I think something ang bagwi ang bo aswk kaham khe sai manya. Puilano ang sana muchungo chini bubagrano belai belai khe hambai. Chwngno amtwi hai crisis situation o, chini home state, chini homeland no tubumani bagwi chwng safe and sound chini land o sokphaikha. Chwng belai belai khe chini bubagrano hambai maya. Ai bom hai wnglai, aro gotona bom hai wnglai mani? Situation to chwng amswk saima thaya karon internet joto shutdown khai rwbaikha, even broadband rok. So chwng campus bisingo no, campus o to chwng security manjak no, hai phano gana gini tamung tong aswk security sanmaya ta. Because jotono communication system rok joto shutdown khai bai. Acha, nwng khe aro tamoni bagwi thangmani, porina bagwi thangmani da? Ang RIMS ni student, final year ni RIMS ni student. Nini mung khe? Ang Alia Debbarma.